Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersama sahabat-sahabat 29 hari bulan 6 saya berada di Saint Gremio. Di belakang adalah saudara Kristian yang datang menengokkan korban 2 ekor di masjid di sini, dan Ibu Dai sedang memberi ceramah. Ada sebahagian yang dah masuk Islam yang pakai tudung, tukang dakwah sedang bagi ceramah. Ini yang belah sini belum masuk Islam lagi. Dan ini yang datang tengok, di sebahagian lembu ada 2 ekor telah pun dikorbankan, insyaAllah. Jadi perkembangan dakwah sangat rancak dan bergantung bagaimana kita terus untuk nak bagi semangat mereka kepada Islam, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin, insyaAllah. Atau pakpakan. Kita pernah minum pakpakan. Maharlika, Brunei, Indonesia, one nation. We were all Muslims. We were Malays. Our race is Malay. And important, we are all Malays. And the whole area, Indonesia, Philippines, Brunei, Sarawak, Malaysia, we call the Malay Archipelago. Please convey this message to the Christian friends, to the Christian friends, so that they also become Catholic, and in the end of whole of Cebu become Islam, Muslim, and the whole of Philippines become Muslim, inshallah. And we become great people, great nation. That is our country, and together we become great people again. Salamat. Thank you, Doctor, for the very inspiring message. Mensahe niya, mga kaigsunan. Pero alam din ng mga Muslim na ang mapagbintangan ay alam ng mahal na Birhen. Birhen, tanggap nila. Pinagpala sa babae, pinagpala ni Ana. At higit sa lahat, yung pagpapakasakit na dinaranas ng mga tao na napagbibintangan, na sinisira ng fake news, ay naranasan din ng mahal na Birhen. At hindi po lamang yon, mga minamahal kong kapatid, sapagkat kapag pinag-usapan yung chastity, yung piety, yung holiness, isinasama si Miriam, isinasama si Maria sa listahan ng mga dapat na tularan kung gusto mong maging malinis ang puso at kung gusto Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Balik ko sa ako, nagasaksi, na walang laing Diyos, sa pagkasimbahon,
na mausi Allah. Ako, nagasaksi na si Propeta Muhammad ang katapusan sa mga propeta. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Okay, salamat.